sebagai pegangan kita sehingga dalam ibadah kita itu bisa bermanfaat. Seperti biasa Bapak-bapak, Ibu-ibu sekalian, hari ini kita mengikuti pengajian Kopi Ngaji yang telah berlangsung pada minggu ke-47. Minggu keberapa Bu? 47. Alhamdulillah. Yang pada hari ini kita pengajian spesial akhir tahun dan juga diisi oleh beliau yang spesial. Selamat datang kami ucapkan kepada Dr. Agus Taufikur Rahman dan Bikum Ustadz. Beliau adalah pimpinan pusat Muhammadiyah bidang PKU. Baik Bapak Ibu sekalian, seperti biasa kita nanti karena acara ini spesial pada akhir tahun, nanti insya Allah juga ada tes kesehatan ya di sana seperti biasa. Nanti silakan cek kesehatan Bapak Ibu semua. Kita berharap kita nggak ada yang sakit ya. Pak Sakir tadi berharap kita nggak ada yang sakit. Amin. Baik. Untuk temanya adalah merancang agenda hidup yang sukses, berkah dan diridhoi Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah nanti kita seperti biasa kita pengajian sampai 6.20 atau 15, nanti dialog kita akhiri jam 6.30. Habis itu kita cek kesehatan sekalian pembagian, ada beberapa rezeki dari donatur kita. Kita doakan donatur kita yang sedang sakit atau yang sedang ditimpa musibah, ya mudah-mudahan insyaallah nanti sembuh, amin ya rabbal alamin. Nanti juga kami minta kepada Ustaz Dokter untuk mimpin doa. Baik, kepada beliau Al-Mukarram Dr. Agus Taufikur Rahman SPSMKes, kepada beliau kami persilahkan. Ibu bapak ingkang kawula hormati, langkung-langkung wonten ngarsanipun para bini sepuh sesepuh ingkang tukina bekten, dan ngarsanipun pimpinan cabang, pimpinan ranting, wonten ngarsanipun Bapak Ustadz Dr. Kiai Haji Syakir Jamaluddin, Dekan Fakultas Agama Islam UMY, dan juga kepada adik-adik pemilik masa depan yang saya cintai. Nderek kabar teng mriki ngajine mboten entuk dangu-dangu gitu. Jane kula pengen ngaji niku kala-kala setahun. Gitu Bu, dimulai setengah rolas wengi, rampungnya jam 00.15 menit niku jenenge ngajine setahun. Ning niku namung setahun rekayasa. Kula nek ngangge basa Jawa dong napa mboten? Nah? Kinten-kinten Ustadz Sakir dong mboten nggih. Insyaallah. Nah, Bapak Ibu yang saya hormati, hari ini menawi dipun cek wau pun kathah sing ngadol jagung. Napa meleh Bu? Trompet. Napa meleh? Kembang api. Seperti yang kita tahu, banyak perhitungan penanggalan. Banyak sekali. Sing favorit niku wonten kalih, yakni kalender Miladiah dan yang kedua kalender Hijriah. Riang-riang nyebute tahun Komariah kalih tahun Syamsiah. Kalender Hijriah karena hitunganipun berdasarkan berputarnya bulan maka disebut sebagai kalender Komariah. Lah kalender Miladiah yang perhitungannya ditandai kelahiran Isa maka nyebutnya Miladiah, kategorinya tahun Syamsiah karena hitungannya berbeda dengan Komariah yang dengan perhitungan bulan. Aslinipun mau tahun baru atau akhir tahun, perputaran waktu itu nilainya sama di hadapan Allah. Jenengan nate nemoke dalil sing sapa wonge ngaji pas 31 Desember. Enten dalile napa mboten? Mboten.
Karena memang akhir tahun, awal tahun itu tidak pernah diistimewakan oleh Rasulullah. Ada hari-hari yang diistimewakan, contohnya pun hari-hari di bulan Ramadan. Rasul menyebutkan keistimewaannya. Di antara sabdanya, idza jaa Ramadan, nek Ramadan pun teka, pripun nika? Futihat abwabul jannah wa ghulliqat abwabun nar wa suffitatish syayatin. Diistimewakan memang. Tapi akhir tahun, awal tahun tidak kita temukan pengistimewaan itu. Sehingga bagi kita perubahan waktu ini nggih dianggap ada masa lalu, ada masa kini, dan ada masa yang akan datang. Niku tidak dipengaruhi tahun baru atau bulan baru kecuali yang disebut tadi. Wonten sakniki sing umure pun 17 tahun. Ibu pinten tahun, Bu? 18 tahun. Alhamdulillah. Pinten Ustaz? Nggih, 81. Wonten ingkang dipun paringi yuswa langkung saking 80. Ya niku kita pengen kalau masalah umur kita berharap dikasih umur yang panjang. Tetapi panjangnya panjang yang baik, yang kalau dalam bahasa disebutkan tola umruhu wa hasuna amaluhu. Dawa umure ning amale nggih apik. Napa wonten wong sing dikai umur dawa tetapi amalnya tidak baik? Enten napa kathah? Kathah napa kathah sanget? Non? Ya banyak. Maka kita tidak ingin jadi kelompok yang diberi umur panjang tetapi di dalamnya kemaksiatan. Sehingga kalau urusan umur ada tuntunan doa nih kok. Allahumma tawwil umurana. Duh Gusti Allah mugi kula dipun paringi yuswa ingkang. Terus bar niku napa dongane? Dadi pun nyuwun tawwil umurana terus wasahih ajsadana, ya Allah anugerahkan kepada kami badan yang sehat, dawa umure ning nek lara-laranen pripun? Gandeng sakit enten teh legi pun mboten wani. Wah, kula pun mboten wani, Pak. Kula niku pun pabrik gula. Pak D, benjing niki enten nganu syukuran akikahan sate. Waduh, kok nek bangsa kambing iki wis ora. Lah pripun? Aku wis kolesterolku dhuwur, asam aurat ya dhuwur, ngoten ta. Itu ya masih aktivitas fisik banyak lagi yang umurnya panjang tetapi bahkan untuk berangkat beranjak dari tempat tidur saja tidak bisa. Maka juga berdoa wasahih ajsadana, minta diberi jiwa badannya sehat, badannya sehat. Nanti ada pemeriksaan kesehatan gitu. Nek ketoke saking sementen ngeten iki sing ora sehat kok wong 2000 niki. Ning do mboten teko ngaji. Nek sehat biasanya terus ngaji. Lho sehat niku nggih saestu penting, saking pentingnya Rasul niku pesennya di dalam hadis yang masyhur, jaga 5 hal sebelum datang 5 hal yang lain, ibtanim khamsan qabla khamsin. Salah satu pesan Nabi napa? Sikhataka qabla sakomika, jaga sehatmu sebelum sakitmu. Dan sehat ini pemberian Allah, maka kita nyuwune kalih Gusti Allah. Ada orang bilang kesehatan itu bukan segala-galanya, tapi segalanya tidak bisa dinikmati kalau orang tidak sehat. Kula tesih kelingan kisah niku. Senior kula teng kos-kosan niku cerita kalih kancane jaman riyen uang sakune jan mboten kathah. Malah mbokne jenenge mboten uang saku, wong sakune ora tau ana duwite niku. Jadi bekal dari orang tuanya tidak cukup. Nah, di Jalan C. Simanjuntak itu dulu belum banyak warung makan. Ada satu warung makan Padang namanya Untuang. Nek warung biasanya rak makanan mboten di display. Tapi niku
saat ini beliau jadi ketua cabang Muhammadiyah di satu tempat. Kali koncone sak kamar ini cerita, nek tuku teng riku niku mboten cukup. Akhirnya nek lewat warung ngoten niku ben mboten pengen rasa didelok iki pahit. Betul Bu. Dulu ada mahasiswa kedokteran itu nek makan pagi sekitar jam 10, makan sore sekitar jam 4. Jebule niku ngerapel. Jadi karena nek ngoten mungkin mesti malamnya kalau jadi maame siang itu sisan jam 4 nggo persiapkan wengi nih. Nah, mungkin nonton undangan pengajian berarti ada makan malam. Nek mboten nggih. Wonten napa niki nggih sakniki tiange pun dadi dosen itu. Wah, kalau makan zaman dulu itu dijak ngobrol kak napa mboten kalih bakule niku tergantung lawuhe napa. Ini lauke pakai lauk apa Mas? Ayam. Wah niku dijak ngobrol. Lauknya apa Mas? Dadar. Oh dijak entuk mesem paling mboten niku. Lauknya apa Mas? Mendoan terus ditoke. Karena tidak ada yang bisa menjamin besok itu mau terjadi apa. Lho Pak, kula wingi nyatane saged menentukan sing juara Argentina. Ngoten ta Pak? Sampeyan yo wis ngerti nek Maroko ki arep dadi nomor 4. Niki ngendikane kathah pendukung Maroko niku. Lho kok dukung Maroko? Bagian saking Indonesia Pak. Lho kok saged? Dari Sabang sampai Maroko. Ngoten niku. Oh niku lare-lare. Kembali pada tadi. Ya, kebetulan tidak bisa kita memastikan apa besok yang akan terjadi. Karena masa yang akan datang itu jadi rahasia Allah. Berarti sebetulnya yang kita miliki apa? Yang kita miliki hanya saat ini. Hanya saat ini. Maka Bapak Ibu, karena yang kita miliki itu hanya saat ini, sebetulnya yang harus kita jalani dengan baik itu ya kehidupan ini. Dan ternyata kalau kita menjalani saat ini baik, kedua yang kita tidak bisa menyentuh itu jadi baik semua. Loh kok bisa Pak? Loh ngatur gitu. Kalau saat ini melakukan kebajikan, ngaji seperti ini, 2 menit ke depan sudah jadi masa lalu. Nek jenengan mau tindak subuhan sudah jadi masa lalu. Ya Allah, saya tadi meninggalkan masa lalu yang baik. Jadi kalau hari ini kita baik, saat ini kita baik, sebetulnya kita juga sedang menyusun masa lalu yang baik. Nah terus bagaimana dengan masa depan Pak? Bahwa jaminannya masa sekarang. Allah itu menjanjikan, in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falah. Yang kita lakukan saat ini, kalau kebajikan itu akan kembali, nanti akan diberikan. Kalau kita menanamnya yang buruk, begitu juga adanya. Oleh karena itu Bapak Ibu, karena hidup yang nyata itu adalah sekarang, jangan sampai yang sekarang itu dilewatkan dengan meninggalkan amal soleh, atau berbuat kemaksiatan, atau berbuat yang tidak baik. Kadang kita itu begini, mbok kolo-kolo ora subuhan Ngoten ta Bu? Gusti Allah ki ya Maha welas. Mosok subuhan nggih napa ten? Hai belum tentu besok itu ada waktu. Maka sekarang ada kesempatan, jangan tunda. Niki kula guyon niki. Enten tiang sakit, Bu, kadang sakit, terus kadang nek wong gerah niku rak napa-napa mboten iso. Nggih napa mboten? Kadang napa-napa mboten iso, niku terus biasanya keluargane nawari kowe geleme apa? Ane kula niku nek lara ditawani, nek sehat dilokke maem terus. Langsung ngoten ta, Bu? Lah niki beliau meniku ngersake makanan kesukaannya sing disuwun tengkleng. Aduh, cobi to.
Lah keluargane larane jangan dong bapak ini kan kayak gini, mosok dikasih tengkleng. Sedaya keluarga mboten ngertos apa yang terjadi, tengklengnya tidak diberi, dan dalam beberapa waktu tidak lama beliau wafat. Niku sing do gelo sinten? Niku gur gelo masalah tengkleng. Sing niku dampake mboten tekan akhirat. Sobina awake dhewe niku gelo lali bekale kurang akeh, gek sesuk ora ketemu surgane Allah, ra mboten enten. Back to return niku mboten enten. Iki nek kalih guyon apa meneh kula nek enten, Pak. Pripun angsal mboten nek kula ya baru sakit. Enggak apa-apa, paling sak sendok wis ora kolu. Tapi batinnya wis sembuh. Wong kula nek Pak rumiyin zaman sok praktek nek ditakoni napa Dok pantangane kalih. Eling nggih, sing mboten entuk didhar nomor 1 sing haram. Sing nomor kalih sing mboten enak kula ngoten. Ah biasane pasien entuk ngoten wis ngguyu dhisik. Oh berarti kula angsal niku nyate seminggu pisan. Napa meleh? Bakmi seminggu pisan, napa meleh? Bakso seminggu pisan, napa meleh? Wong sing enak-enak niku seminggu pisan. Ah gampang ngeten iki jawabe. Nek niku mboten angsal. Lho kok mboten angsal, Dok? Gajine jenengan mboten cukup. Seminggu kok jajan terus. Jak guyu ngoten niku sing mari namung guyu nih obate mboten dadek. Nah, kontur kalih sawau. Kula mung gitu, ampun ngantos awake dhewe niku melupakan saat yang nyata hidup ini, terus kemudian maka kalau kita itu menjanjikan sesuatu ingin nanti, kan tuntunan Nabi kan ngendika insya Allah. Maka Bapak Ibu sesuai dengan judul merancang hari depan yang baik, yang dilakukan adalah menjadikan saat nyata kehidupan ini isinya kebaikan dan kebaikan. Pak terus kebaikannya apa? Nah, yang kita lakukan yang mulai dari yang sederhana. Sebab ketika Nabi ditanya amal apa yang paling dicintai Allah, di antara riwayat Nabi menjawabnya dengan seringan apa pun amal yang rutin wa ing niku matane rak kathah ada yang nyebutkan sing penting ki ajib adwa muha wa ingkol. Di riwayat yang lain qalilun daimun sing sithik ning ajib. Nah ngoten pripun menjaga keajekan amal soleh niki. Saya akan sing diwitis keng pundi? Pak, saya niku wiwit sakniki pokoke saben dina kudu maca Quran. Sinten sing saben dinten sakniki maos Quran badya enten sing badya namung sak juz kula niku insyaallah nggih. Nek sing pun biasa sesasi sak juz. Kok sesasi sak juz? Hari sak juz niku nggih gampang. Wonten sing bagi bar salat. Saben bar salat karo tengah kebet niku mengke mesti saged. Bar salat napa mawon? Nggih salat duha, salat mboten salat wajib sing gampang. Pak kula niku mboten iso sesasi katam ya Pak, mboten napa-napa. Nek ora iso sesasi katam, sing penting sedina sak juz. Loh sami mawon. Wonten sing setiap salat buka lah wong sakniki ajeng maos Quran dipun fasilitasi cara banyak. iPad enten software Quran. Di samping kita nah niku sing didamel rutin. Ibadah mahdhah kagem bapak-bapak nek saged tindak teng masjid nggih tindak. Wong sak langkah iki amal soleh, sak langkah ngurangi dosa. Lah kok rumangsa angel beramal soleh.
Jane nek ditakoni gawe dosa karo gawe amal soleh niku larang gawe dosa. Ajeng mendem dadak tuku. Gitu Pak? Ajeng judi dadak modal. Lagi yang masjid melangkah ganjarane oke. Bahkan kangge kita orang iman, diam agar kita tidak melakukan kemaksiatan itu sudah amal soleh. Berarti nek ngaku dadi wong Islam angel mesti urung tahu ngaji neng kopi ngaji ngeten iki. Lah kondur kalih sawau. Nggih tindak masjid. Riyen niku jare masjid cilik-cilik do kebak, saniki masjid gede-gede do kosong. Sehingga ngendikane enten kisah niku saking jengkel muadzine, kowe adzan niku 9:30 esuk. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Niku kampung sapa ya ini adzan iki. Dinteni sik engko gur kleru. Lho kok tenan iki. Wah, wong sak kampung teko. Lagine sing adzan ya muadzine. Sesuk engko agek edan bocah iki. Mas sampean iki agek ora waras apa priye? Pripun, Pak? Iki jam piro kok adzan? Akhire muadzine tanglet. Jane sing mboten waras niku sinten nggih, Pak? Ayo sampeyan jan semene adzan. Mboten ngoten. Anggere kula adzan tepat waktu do mboten teng masjid bareng kula adzan salah kok malah do teng masjid niki pripun. Pripun nek ngoten niku. Lah kok iki kita usahakan. Ning nggih ampun ngantos terus sregep nyang masjid tindak subuhan terus nganti entek ganjarane gara-gara terus ngobrole niku. Lek ngobrol pripun? Wah jan mau subuh iki gandeng grimis saya mangkat gur 7 ngono kuwi termasuk aku. Niku jane cerita ajeng priya entek ganjarane. Pramila sing pun rutin tahajud ampun ngantos rampung tahajud terus share teng grup. Pripun? Masya Allah, nikmatnya tahajud malam ini. Wis rutin tahajud malah lho nek khusus tahajud niki Bu napa melih umur awake dhewe wis 18 tahun munggah ngeten niki. Nah, jeneng kok pripun 60 tahun. Nek kula niku nek rambut pun 70 tahun niki. Pun putih sedaya niku. Kondur kalih sawau sing dereng pun kathah putih kondur. Nek pun yuswa ngeten niki kok mboten pengin tahajud. Amangka surat napa ayat teng Al-Qur'an sing cetha nyebut tahajud niku rak cetha. Wa minal laili fatahajjat bihi nafilatalak asa ayab'atsaka rabbuka maqamam mahmuda. Ken tahajud. Kula nate maos kisah saking salah setunggaling dokter jantung wonten rumah sakit Riyadh Arab Saudi. Sampun nate tindak Riyadh napa dereng? Badhe tindak mriku ngajak nggih. Lah wonten Riyadh nika beliau cerita Dr. Khalid naminipun. Kejadian teng rumah sakit niku asring masuk UGD tidak sadar ditolong terus sadar. Lah niki enten peristiwa unik sehingga ditulis di buku beliau. Ibu setengah bayang masuk dalam keadaan tidak sadar, ditolong oleh timnya Dr. Khalid. Alhamdulillah atas izin Allah ibu niku sadar sebagai ahli jantung, karena ternyata memang ini pasien sudah memang pasien gangguan jantung gitu. Tetapi ibu ini sadarnya tidak lama, dan di sadar yang singkat itu ibu itu bisa mengucapkan kalimat thayyibah dengan sempurna. Tapi setelah itu tidak sadar lagi, ternyata tidak bisa ditolong dan sudah wafat. Bayangkan Bu, mlebune pun mboten sadar, ditolong sadar, ngucap kalimat la ilaha illallah, habis itu wafat. Kabeh kita pengen kaya ngeten iki. Mangkana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah.
Dr. Khalid sebagai dokter muslim ini peristiwa yang luar biasa. Terus beliau pengen ngerti apa rahasianya ibu ini kok sampai seindah ini kematiannya. Rencang bimbingan rohani rumah sakit niku menceritakan tidak banyak pasien yang dibimbing itu nek ditalkin iso ngucapke dengan benar. Beliau cerita malah ditalkin niku len jawab len ngeletke malah saya mau dibawa kemana. Karena memang tergantung yang menguasai hati ini pun. Nah akhirnya Dr. Khalid ini takziah kepada suaminya, menanyakan, terus suaminya niku cerita. Bahasanya kira-kira ngeten iki, bahasa Arabnya mungkin jenengan damel ya Mas. Dia istri saya yang sejak menikah dengan saya, suaminya jadi saksi, dia tidak pernah meninggalkan sholat malam kecuali alasan syar'i. Jadi ketika dia sedang boleh sholat malamnya itu tidak pernah ditinggalkan. Dan itu yang difahami oleh suami dan juga oleh Dr. Khalid yang menulis buku itu. Inilah perempuan yang sholat malamnya ajeg, kematiannya begitu indah. Ramilo nggih wungu napa meleh ketika Rasul niku menyebut ya ayuhan nas afsus salam wasilul arham wa it'amut ta'am wa shollu bil laili wan nasuniyam. Niku perintahin apa? Sekalian manusia sukalah menebar kedamaian, nyambung silaturahim, berbagilah makanan, sedekah, dan sholatlah kamu di waktu malam ketika orang sedang pada tidur. Maka Rasul menyebut tadkhulunal jannata bisalam, maka engkau akan masuk ke surga dengan damai. Lah tahajud Pak kula niku dereng saged tiap hari. Ning kula niku pengen jebolen ten rumus sederhana. Nek dereng iso tahajud tiap malam, dicoba dulu seminggu ping 7. Insyaallah mungkin saged rutin nggih. Lho Pak ning kula niku dereng iso 11 rakaat Kanjeng Nabi. Ndak apa-apa tidak bisa 11 rakaat seperti Rasul. Kuatnya berapa? Kalau kuatnya 8 tinggal nambah 3 rampung. Gitu. Tapi kalau memang waktunya, yang penting bangun. Sakniki adzan subuh jam pinten? Non? Jam pinten? Daerah pundi riyin. Gitu. Nek teng mriki nggih sekitar jam kondur niku berarti Pak nek sakniki wungu setengah sekawan tesih saged komplit. Tesih saged. Niki napa diniati terus. Pokoknya amal soleh yang kita lakukan harus diusahakan menjadi amal yang ajeg, yang tertib. Termasuk amal soleh yang berhubungan dengan muamalah duniawiyah, dengan keluarga, dengan tempat kerja. Harus diniati begitu. Saya sebagai kepala keluarga diniati saya akan berusaha sekuat tenaga setiap bangun pagi anak dan istri saya semakin bahagia karena perlakuan saya. Mboten malah anggere bapake teng dalem anake stres. Duh, Abi pulang ini. Alamat nggak boleh main HP ini. Sehingga jadi ancaman. Ibu juga ngaten, berubah lagi. Nyun sewu menawi ibu menika kegemaranipun masak, sekarang masak diisi spirit. Enten to yang masak niku gur kali nek zaman kula riyen ring wastani mususi. Jadi kali mususi niku iki beras apa kok ajur kok. Ora sida ibadah. Tapi orang yang mususin berikut, ya Allah, saya sucikan, saya bersihkan beras ini. Aku mohon kepadamu agar anggota keluarga yang makan ini kau jaga dari kemaksiatan. Ketika nyetrika ingatan, ya Allah, semoga ketika anakku memakai baju ini kau lindungi dari segala mara bahaya dan kemaksiatan.
Persis ketika kita bekerja, bapak-bapak mencari rezeki yang ngoten kondur niku, ya Allah jadikanlah barokah dari seluruh rezeki yang saya bawa. Jadi akhirnya di sini ngomong apa ya? Karena tangga nggih ngoten, enten sing cerita. Diceluk tanggane ora tahu sido. Pak jenengan kan sisuwun teng ngene daleme Pak niki makan. Nyun sewu Pak mboten sido. Balik meleh ngoten. Diceluk meleh, teko meleh. Nganti ping 3 niku mboten sido. Niki rajane kisah ulama besar niku. Terus tiang sing tangga niku nyun sewu nggih Pak, kula niku jan tangga sing menjengkelkan nggih. Lah pripun? Ah jenengan niku kula celuk ping 3 jebul ora sida. Nyun sewu nek jenengan jengkel. Jebul tiang saleh njal, kula mboten jengkel kok. Lho kok saged? Nggih, kula niku diceluk jenengan. Gusti Allah niku nuntunke harus berbuat baik dengan tetangga. Gandeng sing nyeluk niku tangga, kula mriki mesti beramal saleh. Mbok jenengan ra sida mbutuhke kula mriki niki wis diganjar nang Gusti Allah. Jenengan nyeluk ping 7 ra sida ganjaran kula ya ping 7. Jenengan mboten sida mbutuhke kula, mboten ateges ganjarane Gusti Allah mboten sida. Sing ngadepi gesang niku sekeca-sekeca. Jadi mungkin, lho Pak, lah mungkin hidup niku tidak selamanya lurus. Nggih, nek lurus bablas niku nabrak sawah gitu Pak. Wonten berliku. Kadang peristiwanya itu seperti yang kita inginkan. Tidak jarang peristiwanya jauh seperti yang kita inginkan. Ngejak anak-anak jalan teng mall, wis nganggo mobil, jebul parkire kebak. Muter ping 3 entuk parkir. Kula nek sok ngoten niku do jengkel. Lek ndak kereten nek sampean jengkel nesu gek parkire ana apa? Kita jengkel pun parkirnya tidak. Kita nggak dapat parkir itu sudah masalah. Nek kita jengkel masalahnya dadi double. Orang beriman menghadapi ke depan seperti hadis Nabi ini kok ajabat lil amri mukmin. Urusane wong beriman ki menakjubkan. Kalau peristiwa yang dialami seperti yang dikehendaki, dia bersyukur dan itu menjadikan kebaikan baginya. Kalau peristiwa yang terjadi tidak seperti yang diinginkan, di luar ekspektasinya, maka yang dia katakan apa? Dia sabar dan sabarnya itu menjadi kebaikan baginya. Bapak Ibu, kita tidak bisa mengontrol apa yang akan terjadi di luar kita, apa yang akan terjadi nanti. Sesungguhnya yang bisa kita kendalikan hanya hati kita menghadapi peristiwa-peristiwa itu. Dan gampang nesu, gawene nesu kalih gangguan jantung. Di sana sampel tiang sewu laki-laki semua. Hasilnya Pak, laki-laki yang punya kebiasaan marah punya potensi mengalami gangguan jantung 3 kali lebih besar dibandingkan yang hidupnya biasa. Ternyata setelah diteliti, mereka yang punya kebiasaan marah kadar interleukin 6 tubuhnya niku tinggi sehingga pembuluh darahnya cepat mengalami kekakuan. Jadi ini kunjuk terus bener ngendikane Rasul aja gampang nesu. Dadi nek jenengan pengen lara jantung nesu mawon pun yakin. Yakin niku pun niku. Ha sing kudu dicek kok teng John Hopkins yang diteliti laki-laki. Mbok pilih di John Hopkins yang banyak nesu laki-laki. Lah nek teng Bodeh niku sing gampang nesu teng griya niku para ibu atau para istri? Istri. Lho kok sami mawon. Ana pripun hadapi hidup niku dengan jangan nganggo nesu. Lho Pak napa blas boten angsal nesu? Yo nek kebenaran diinjak-injak ya nesu, tapi cara nesunya niku sing bener. Ayo. Pripun cara nesu sing bener niku? Ngeten iki lho nek kula entuk pelajaran ngeten iki. Dek jenengan gadah putra karo tengah tahun.
dilalah putrane jenengan karo tengah tahun niku nyekel pisau. Pripun jenengan? Pisone niku ajeng dijaluk mboten angsal. Yang ada di kita nopo? Kan mesake nemengke anak kita itu kena pisau. Sehingga yang jaluk niku ora tenanan bahkan dengan ini marahnya itu bukan karena benci kepada anak kita, tapi karena kita khawatir kalau anak kita. Dadi nek anake dhewe niku ditangekke kon mangkat subuh ora gelem kok jenengan sabar apa-apa, niku jenenge kleru. Nggih napa mboten? Nah, tapi cara ekspresinya karena sayang. Jadi kalau nek maca tulisan niku, Bapak-bapak, gimana kalau rumah Bapak terbakar, semuanya masih tidur, terus apa yang Bapak lakukan? Anak-anak Bapak tidur. Di tulisan itu diceritakan, jawabnya, ya saya akan bangunkan anak saya itu. Loh, kalau dia nggak bangun-bangun, saya siram dengan air. Saya rangkul, saya angkat semuanya keluar. Kenapa? Saya takut anak saya ikut terbakar bersama rumah itu. Terus bapak niku ditakoni, gimana dengan anak bapak yang tidak bangun ketika subuh? Kenapa tidak digotong? Kenapa tidak diangkat? Padahal kalau anak kita tidak subuh akan terbakar api yang lebih besar daripada yang membakar rumah kita. Ya gitu caranya, anaknya didorong, ayo tangi. Tapi utamanya kita meneladani dulu. Sinau, ojo ganggu ibumu arek nonton sinetron. Nah, niki jenenge ora neladani. Nah, mari kita jaga dengan baik.